¿Qué tal? Bienvenido de nuevo al canal de Metal and Rock Beer, reseña cervecera. En esta casa tenemos un White Headliner en presentación estelar y regresando a la temática de las cervezas que usan grupos de música ya sea de metal o rock, tenemos la cerveza de Deftones. Así es que vamos al intro y comenzamos. Y bueno, una cerveza que pues la verdad no hemos tenido tampoco la oportunidad de hablar aquí en el canal y tampoco acerca de Deftones, así es que vamos a ver algo de la historia de esta cerveza y de Deftones. Deftones es una banda de Estados Unidos de rock metal alternativo formada en Sacramento, California en el año de 1988. Son considerados también una de las bandas pioneras del género new metal junto con Korn. El 21 de agosto de 2020, fecha de lanzamiento del álbum OMS, la canción que da título al disco sirve como primer sencillo el mismo día de su salida. El nuevo trabajo se colocó en el primer puesto de ventas en la plataforma digital iTunes en Estados Unidos. También alcanzó la quinta posición en el Billboard 200 en su semana de debut, convirtiéndose OMS en el cuarto disco del grupo en alcanzar el top 5 de esta lista de éxitos norteamericana. Referentemente a su cerveza, no es la primera vez que la banda de Sacramento y la cervecería de San Diego se unen para una colaboración. El año pasado lanzaron una Double Dry Hopped IPA con motivo del 20 aniversario de White Pony. De hecho, ambos llevan colaborando ya 5 años. Según Belching Beaver Brewery, OMS Pale Ale es una de las cervezas más refrescantes que jamás hayan hecho. La receta combina notas cítricas de cáscara de limón, pomelo, piña y pino, aportando un sabor más acentuado y complejo que los habituales de una Pale Ale. Contiene 5.5 volumen de alcohol, 55 IBUs y se elabora con lúpulos Simcoe, Mosaic y Amarillo. Y bueno, hablando ya algo más de su diseño, pues la verdad es que es una lata que la verdad cautiva bastante. Una lata que pues la verdad viene muy emblemática al tema o al álbum de OMS, que viene siendo el último álbum que sacó Deftones. Y pues es una lata que al contraluz se ve espectacular. Los colores tornasol que híjole, se ven muy bien. Obviamente usando también la portada de su emblemático álbum, como decíamos, el de OMS. Y la verdad es que se me hace muy genial, la verdad bastante interesante. Y es una lata que contiene 5.5 volumen de alcohol y aquí viene que es una pinta de 473 mililitros y es una tipo Pale Ale. Así es que se me hace muy genial la lata, yo le pondría una muy buena calificación a esta, una presentación muy genial. Así es que pues entonces vamos a hacer su reseña y a ver qué nos ofrece también su cerveza. Esperemos que sea algo muy bueno. Y bueno, aquí la tenemos, así a simple vista. eh, la verdad es que es una cerveza que se aprecia bastante bien, está filtrada obviamente, pero tiene una actividad de carbonatación que la verdad se ve muy interesante. O sea, tampoco es baja, no es tampoco alta, es unos listones de burbuja que van desde la base hasta la parte alta. Y se ve bastante genial, con una espuma eh, copiosa, un tanto pareciera jabonosa, pero con espuma burbuja amplia. Ahí sigue, con una retención al vaso que la verdad se ve bien, una buena retención. Y el color pues se ve muy dorado, un amarillo dorado, que es obviamente muy tradicional también, se ve bastante genial. Y pues la verdad es que se aprecia bastante bien
y pues esta cerveza no desentona en cuanto a su estilo, yo creo. Así es que vamos entonces a ver qué nos ofrece en cuanto a su aroma. Ah, interesante, ¿eh? Y es algo que había captado yo al principio cuando lo había destapado esta cerveza, que se me figuró bastante a una estilo IPA. La verdad es que se perciben perfectamente cítricos y se percibe también el lúpulo, que eso es muy característico de ese estilo. Igual se ve también de ese estilo, y si me lo ponen a una cata a lo mejor a ciegas pudiera confundirla, sí, perfectamente con ese estilo IPA. Es muy semejante. Vaya, y sí, las maltas también se perciben, los cítricos como dije, la mandarina, puede ser también mango, algo de, a lo mejor de naranja, y pues como decíamos, lo herbal, el lúpulo está también ahí muy presente, la malta también. Huele bastante apetecible, la verdad, pero se me hizo raro al saber que pues es una pale ale, aquí como nos comenta el envase. Pero bueno, entonces pues vamos a ver qué nos ofrece de su sabor, a lo que nos compete, señores. ¡Skol! Vaya, muy bien. Una cerveza que obviamente en el olfato se percibía los sabores mucho más acentuados que lo que viene siendo su sabor. El sabor es refrescante, es maltosa, no tanto, tiene cuerpo de medio a ligero, yo lo tomaría un poquito más a ligero. Y también en cuestión de actividad como la actividad de carbonatación, la carbonatación de esta cerveza es adecuada, es media, un poquito a lo mejor elevada de media a mi gusto, pero está bien. Y, y se percibe, como decíamos, en olfato también el detalle de los cítricos y el lúpulo. Y olía bastante, como decía, bastante más pronunciado que su sabor, sí, pero la verdad es que aún así los tiene un poquito más bajos, pero sabe refrescante, como decía, esta cerveza sabe muy bien. Es una cerveza que yo creo que está hecha para que una persona, quien está buscando algo diferente, en este caso una cerveza que también refresque, que no le sepa muy avanzado, pareciera que a lo mejor pudiera tomarse como una session, pudiera funcionar bastante bien. Es una cerveza también que no tiene mucha complejidad, vaya, es muy ligera y se puede beber fácilmente, a lo mejor unas 3 o 4, yo creo, sin problema. Es como una cerveza muy buena en el sentido de refrescante cuando hace mucho calor, y que no es muy compleja, o sea, las personas la pueden beber sin ningún problema. Eh, una cerveza que yo pensé que a lo mejor pudiera darnos por el mismo aroma, a lo mejor eso me sugestionó un poco, pero no sabe mal, sabe buena la cerveza, sabe interesante. Yo creo que también para el estilo pudiera ser bastante genial. Eh, Le pondría yo de calificación a esta cerveza un 8. Un 8 se me hace muy buena calificación para lo que nos está ofreciendo y la experiencia que nos está dando. Yo creo que, pues, si la ven, es una cerveza que está bien. Y bueno, para maridar esta cerveza, yo creo que la acompañaría puede ser con cualquier platillo, en realidad no es muy compleja. Unas hamburguesas con papas, pizza, hot dogs, nuggets, alitas, puede venir perfectamente. O una carne asada, unas costillas a la barbecue. Todo viene siendo muy versátil esta cerveza, no tiene, como decía, muy complejo su sabor, y podría haber maridarse con cualquier otro platillo. Y bueno, obviamente, pues no vamos a acompañarla esta cerveza también en cuestión de musidaje con otra agrupación o otro álbum, que yo creo que el mismo OMS, que se me hace un álbum muy genial de Deftones, que si no lo he escuchado, la verdad, escúchelo, es también muy interesante.
Yo creo que de los mejores que ha sacado la banda en el estilo. Y pues bueno, es un álbum que la verdad me dejó, como decía, bastante grato al oído. Las canciones que más me gustaron fueron la de Genesis, que es la número uno, que pues ahí entrada, a lo mejor vamos cuando nos viene lo que es este álbum. La de Error también es una canción que pues me gustó. Urantia y obviamente el del mismo nombre del álbum, OMS. Eh, y es, como decía, muy fiel al estilo de lo que nos ofrece Deftones. La verdad no hay pierde y es interesante. Escúchalo junto con esta cerveza, yo creo que vendría perfectamente bien. Y bueno, pues no me queda nada más que agradecerles. Muchas gracias por haberse quedado hasta este punto del video. No sin antes, pues obviamente recordarles que vayan a darse una vuelta a los canales hermanos en caso de que no lo hayan hecho. Están en la descripción del video sus enlaces. Además de suscribirse, que eso ayuda bastante al canal. Y también dejar sus comentarios, también eso también nos apoya bastante para el algoritmo de YouTube. Como decía, activen también la campana, eso para que estén alerta de cuando subamos más contenido referente a este mundo cervecero, al craft beer. Y bueno, muchas gracias por haberse quedado en este video que la verdad también fue muy interesante. Nos vemos para la próxima. Bye.